Bonjour tout le monde. اليوم حنديرو recette dessert en verrine. راح نديرو le parfait à la fraise. عندنا la crème diplomate, عندنا le coulis de fraise, وعندنا la fraise concassée, وعندنا la fraise pour décorer. هنا le coulis de fraise واش درت فيه؟ حكمت حبيبات تاع la fraise وقطرت عليه quelques gouttes تاع citron, 2 à 3 gouttes de citron, وميكسيتو. شوفوا هنا la fraise ولا كانت شويه قارصه زيدوا لها une cuillère à café تاع السكر، ولا كانت حلوه ما تزيدوا لها والو. Voilà. هنايا pour la crème diplomate. هنا d'abord عندنا la crème anglaise و la crème fraîche. La crème anglaise دوك نفهمكم، جازت علينا en vidéo بصح نفهمها لكم كيفاش درناها. هنايا حكمت كاسرونه، درت 125 غرام حليب و 125 غرام la crème fraîche liquide، حطيتهم فوق النار يديروا لي غليه. Entre-temps حكمت un récipient، درت فيه un jaune d'œuf، سكر، ودرت 20 غرام de maïzena، حركتهم بال fouet. كي شفت الحليب تاعي و la crème fraîche دارت الغليه، بديت نرمي عليه بشويه بشويه ونحرك فيه. شفت le mélange تاعي تخلط bien، عاود رديته في الكاسرونه، حطيته sur feu وقعدت نحرك فيه حتى شفت le mélange تاعي تقال. كي شفت le mélange تاعي تقال، نحيته hors feu، درت له le film alimentaire باش ما ديرليش la croûte، وخليته de côté حتى برد لي. Voilà. وهنايا زدت له une cuillère à café تاع la vanille ونزيد له شويه من ال coulis de fraise باش يمد لنا البنه. Voilà، هكذا يكفيه. Voilà. هنا la crème fraîche عندي 125 غرام de crème fraîche طلعتها بال batteur. Voilà. دوك كي نخلطوا la crème fraîche مع la crème anglaise تولي عندنا une crème diplomate. Voilà. دوك نحط شويه la crème fraîche فوق la crème anglaise باش نردها شويه خفيفه. Voilà. دوك ندير le contraire، نحكم la crème ديالي نحطها plusieurs fois على la crème fraîche ونخلط من التحت للفوق بلا ما نحبط la crème fraîche تاعي. Voilà، هذه هي la crème diplomate. دوك نديرها في la poche à douille باش تسهلي le travail. Voilà. دوكا نديرو le montage. عندنا les verrines، عندنا la crème diplomate درناها في la poche à douille. D'abord نبداو نحطو coulis de fraise. Voilà، نحط شويه la fraise concassée. دوك ندير la crème diplomate. نبداو toujours في les bords. Voilà. نحطو la fraise concassée. نعملوها bien ب la fraise. اللي يحبوا la fraise هيعجبهم هاد le dessert. ندير شوية le coulis de fraise فوق la fraise concassée. Voilà, ونكملها ب la crème diplomate. شوفوا واش حندير لها هنا باش تجينا uniforme. نديرها هكذا زيادة نحيوها. Voilà voilà، شفتوا كيفاش يجي. نزيد la deuxième هكا نحو زيادة. Voilà، هذا حكموا لي سويتو وديروا هكذا، هذا ما كان يجيكم uniforme. Bien sûr تقعد لنا la décoration ب la fraise، وكي ديكوريو ب la fraise دوزو لها بال pinceau la gelée. Voilà le dessert en verrine, le parfait à la fraise. J'espère عجبتكم la recette d'aujourd'hui. ديروا toujours j'aime باش يجيكم جديد. À la prochaine.